Primeiro di tudu, oji Francisco ten un enkontru di aprizentason di se kandidatura na Praia, la na sentru di Amílcar Cabral, 16 óra, ki é 4 óra di Kabu Verdi. Enton, kuzê ki N kre fla kada un di nhos li, é di muita responsabilidadi es mumentu li. Mas live ki N sa ta ben faze é live pa ben splika nhos razon di nau aseitason di militantis i razon di aseitason di militantis. Agora, u ki é más inpurtanti, nhos obi, u ki é más inpurtanti é kual é razon di es aseitason o abri lista pa algen ser militanti di PICV ki duranti 4 anu PICV ka konsigi un militanti, zeru, ki é so dispos di Francisco kandidata pa prizidensia di PAICV ki es ben faze tudu es loukura di moda ki mundu sa ta kaba. Oh mundu ka bu kaba, ker dizer, é un korida esfriada, disfriada pa tudu pa ser militanti. Agora, dentru di tudu pa ser militanti, ta skodjedu un parti, kel maioria ka ta skodjedu, ka ta setadu. Ok? Nhos konpartilha, mi N splika nhos un koza muitu inpurtanti. Tudu mundu pa konpartilha es live li, xa-m konpartilha primeru pa tudu mundu konpartilha es live li, tudu mundu konpartilha. Nhos ta ben intende korupson di Kabu Verdi na undi, modi ki é inplimentadu. Ma kel-li sta na fin, el sta na fin, djentis. Akridita kuzê ki N sta fla nhos. Deus ka ta dexa Kabu Verdi bai más pior di ki sima sta. El sta na fin. Djentis, nhos konpartilha pa tudu mundu konpartilha, tudu mundu konpartilha es live li, ma sen exseson, pa tudu mundu konpartilha es live li, purki di Kabu Verdi sta feiu. Kabu Verdi sta konprimitidu mesmu ku korupson. Korupson di Kabu Verdi dja txiga un dimenson ki sta son feiu ki sta diskankaradu na rostu di tudu algen. Na rostu di prizidenti, na rostu di primeru-ministru, na na dentu di asenbleia, fora di asenbleia, na kanbras munisipais, na partidu, na tudu lugar, ti dentu di igreja. Korupson di Kabu Verdi sta dimás! Kel-li é ka normal. Djenti, nhos konpartilha kel live li. N ben splika nhos razon di nau aseitason di militantis di PAICV i razon di aseitason di militantis di PAICV. Purki kel maioria numeru di militantis ka foi aseite. Ago, kual é razon? Kual é razon? Djentis, nhos konpartilha live primeiro ki N ta fla nhos. Muitu inpurtanti. Kabu Verdi ka sa ntende ki ninhun país na mundu ka ta dizenvolve sen kunpri lei. Ka ten ninhun país na mundu ki ta dizenvolve sen kunpri lei. I dispôs, un país e ten várias instituisons, e ten várias organizasons, e ten várias asosiasons, e ten várius grupus rikriativu, e ten e várius, un país é un konstruídu na un total, ekonómiku, sosial, pulítika, kultural i di di tudu vertentis ki un país ta prisiza pa dizenvolve. Anbiental, turismu i transporti, tribunal, lei, tudu ten ki sta di akordu a lei. Agora nu intende li muitu inpurtanti, PAICV sta fora di lei. PAICV faze un kandidat i abertura di militanti so pamodi ten un ileison interna di PAICV. So pamodi Francisco tene ileitoradu mas grandi di ki tudu Kabu tudu partidu di Kabu Verdi, ku guvernu, ku tudu. Francisco é un lider. Prublema di tudu es lokura li é Francisco ki é tudu alvu purki é Francisco ki sta frenti di tudu i todos. É ka pa benefísiu di partidu. PICV abri un abertura di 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 militantis pur kauza di Francisco, é ka pur kauza di PAICV. Nton, abo ora ki bu ta faze un plantason na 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 stason seka, bu ka ten agu, kuzê ki ta kontise? Kes simenti ta móre tudu baxu txon. Purki ten un kuza mutu inportanti, simenti bu ta pô-l na txon, bu ta ntera simenti, é pa krese, é pa é pa da planta, é pa é pa da arvi, é pa da frutu. Algen, bu ta ntera algen pa algen disfaze. E, tudu dos é nteradu baxu txon. Tudu dos é baxu txon. So ki un é pa produzi, kel otu é pa disfaze. Ma no memu lugar ki bu ta ntera algen, si bu poi un gran di midju, midju ta kria. Nton, kuzê ki ta kontise? PAICV faze un prosidimentu di korupson. Kel-li é primeru di tudu. Purki PAICV dja tinha 4 anu di mandatu di Rui Semedo, ka tive un militanti di PAICV, novu militanti. Bon, ningen ka kre sabe di PAICV y ningen ka sa papiá na PAICV. Nton, dispôs di es kandidatura di Francisco Carvalho, ki kria tudu es prubléma. Un partidu ka ta faze un kanpanha pa aderénsia di militantis pa ba vota. Kel-li é un lokura. É sô na menti di, di algen absurdu. Pamodi kel-li sta klaru na vista di tudu algen. Ami, u ki N sta fala ku nhos li, nhos ka ten ki dimira, jenti. Nhos sabe, u ki N sta fala ku nhos li, nhos ka ten ki dimira. É kuza ki sta klaru. É ka novidadi di otu mundu. Nton, kuzê ki sa ta kontise ku PAICV? PAICV faze un kanpanha di militanti. Kanpanha nau, kel-li é ka kanpanha, purkê ka faze kanpanha. Statutu ta fla a partir di 90 dia ki militanti ta vota. Es muda statutu, klaru, na vista di tudu algen, es kria un akordu ki militanti di 30 dia ta ta pode vota na PAICV. Nton, Tudu kes órgons di, di kúpula di PAICV, kuzê ki es faze? Nton, es mete algen na terenu pa pode ten votanti pa vota pa Nuias. É kel-li ki é razon di PAICV ku más militanti. Ki algen ba ntrega nómi ô algen txomadu na tilifóni i pididu dukumentu, otu prenxedu ku ses própi mon, otu é, é, é militanti di otu partidu, di MPD, ki, ki sabe ki es kria un ajenda MPD, kria un ajenda li na Mérka, ki tudu tanben MPD na fogu, monti inskrebe na lista di militanti di PAICV. Kel-li é un loucura. Gentis, kel-li é un koiza ton absurdu ki ami N ka sa ntende ki país ki nhos sa ta vive na el. N ka sabe, N ka sabe na undi ki nhos tene kabésa. I u ki é inkrível, PAICV é un partidu ki ten stória, é partidu más antigu di Kabu Verdi, é un partidu ki ten más grandi, é un partidu ki goberna más txeu ténpu en termus di mandatu konsekutivu, 15 anu. PAICV é un partidu ki se priziden, ki se, ki se primeru-ministru dja ser Presidenti da Repúblika. PICV ten un storial diferenti di ki MPD, diferenti di ki tudu partidu dentru di Kabu Verdi. I MPD sai di dentru di PICV. Nton, kuzê ki N ka sta persebe é kes lokura ki sta na vista di tudu i todos. Abo tudu juiz sa ta odja keli. Tudu pastor, padri, bispu, presidenti di repúblika, José Maria Neves é ka sega, abo é ka stúpidu. José Maria Neves sa ta odja keli. Tudu algen sabe keli. I diputadus na asenbleia dja sabe keli. I mesmu dentru di PAICV, tudu algen sabe kuzê ki sa ta pasa. Ago modi ki N ka ta persebe é modi ku ta sabe ki kenha ki sa ta faze korupson i el ta kontinua na korupson. Gente, kel é un loucura. É un loucura ki, ki, ki N ka ta, ami N ka sta percebe. É ka pamodi ami é grandi algen, não. É ka, ami N ka más di ki ningen, não. Ami N ka sta percebe. Inda algen, kandidatu ki é Nuias ta anda diskankaradamenti ta faze kanpanha. Ami kel-li, gente, ami kel-li N ka sta persebe di ninhun manera. Purki kel-li ta dimostra nível di pulítikas. i di pulítikus ki nu ten na Kabu Verdi. Tudu kel-li é sô pamodi Francisco Carvalho. Nhos imajina un kuza, si Francisco Carvalho ka konkoreba, staba tudu kel kuza li? Nau, evidenti ki nau. Si Francisco Carvalho rizolveba ka konkoreba, kenha ki ta fazeba kel movimentu li? Mas sô ki Francisco Carvalho ten un perkursu di povu. Francisco Carvalho tive un perkursu di fóra pa déntu, é ka di déntu pa fóra. Francisco Carvalho konkista povu primeru y militantis di paicv, maioria, sta ku Francisco y Francisco é prizidenti di Kanbra kapital di Kabu Verdi. Nton, li sin li, nu ta faze un apanhadu kual é razon ki asetadu so militanti di di Ilha do Fogo y tanben di Merka, Brockton. Kual é razon? Kual é razon ki Sal ka resebedu, São Nicolau ka resebedu y São Nicolau un parti y Mai ka resebedu y tudu kes lugar ki Francisco ten, Santiago Norte Sul ka resebedu y dispos go, u ki é inkrivel go, en vez Abora ku un partidu, nhos, djant, nhos, e ka ten sentidu. Ka ten ninhun partidu ki ta rekuza militanti. Ka ten ninhun partidu ki ta rekuza entrada di militanti. Abo, si bu abri lista pa militanti, Signifika ku mesti más militanti na partidu pa milita na partidu pa kon ki partidu jeri más reseitas ku ku pagamentus di kotas ku intervenson na sosiedadi na komunidadi i tanben kon ki na lejislativa na prizidensial i na otartika bu ten más votanti pa bo purki ora ki bu asimila más militanti partidu ta bira má grandi. Agora, gente, é un koisa ton absurdu ki mi N ka sa ntende kes gentis li. Mi N ka sa ntende kuzê ki, kuzê, kual é konseitu di, di partidu ki izisti na mundu. Ka ten ninhun partidu na mundu ki ta rekuza militanti. I rekuza kel númeru maior. Agora nu analiza un koisa li. Sekretáriu-jeral Julião, Julião Varela, gente, N ka kre koba-l, N ka kre nada. Julião Varela Bu ka ten kapasidadi spiritual, emosional, mental di bu kontrola sekretaria ô bu ser sekretáriu jeral di PAICV. Bu ka ten kapasidadi umana, bu ka ten umanismu, bu ka ten pulítika, bu ka ten ideolojia, bu ka ten nada. Tudu kel tudu kela é un falkatrua. Purkê? Nhos analiza di nhos ta odja. Bu ta ba faze sósiu, pa bu ser sósiu é mo militanti di Benfika. Si parse gósi li un milhon di algen pa ser Si parse un milhon di algen pa ser militanti militanti ou sósiu di Benfika, bu atxa ki Benfika sa ta fitxa porta? Ou di Barcelona ou di ki for. Un milhon, un país interu kre ser Benfica ou Barcelona ou Real. E ta traze más kapital umanu pa, pa, pa kel ekipa, pa kel organizason, pa kel asosiason. Agora, partidu pulítiku inda ki é pior. Partidu pulítiku ta vive di votu. Nhos imajina si tudu kes algen ki sa ta preokupa na ser PAICV rezolve ba ser o CID. O CID ka ten ki ba skodje Nunhun ken ki ta ser ken ka ta ser tudu é aseitu purki u sidi ta omenta kapital partidu ta omenta nton paicv sa ta faze un pulitika di retrusesu di paicv kuze ki paicv sa ta faze sekretariu jeral di paicv e sa ta ben poi algen ki inskreve pa paicv ser kontra paicv purki ki ka ser aseitu. Abo tudu algen ki nskrevi ki ka ser aseitu, kuzê ku sa ta faze? Bu sa ta poi kes algen jamais ta djobe na PAICV, purke es ser rekuzadu. Bu sa ta kria un prublema di partidu ku povu ki kre ser militanti di PAICV. I é ka obrigatóriu algen ser militanti, algen faze-l pur krer. Agora, kes algen ki foi rijeitadu, ma i, i na ses konseitu, es ta fla ki ta omenta Francisco más votu nas ileison internu. Ileison interna di un ileison interna nau, inskrison interna di militanti di un partidu ka ta dipende di votason di kandidatu. Julion. Gentis, N ka kre koba-l, N ka kre fla-l nada, ma N ka kre txoma-l di nomi, da-l un adjetivu, ma gaju li ka tene kabésa na lugar. Gaju li, e ta mostra podridon klaru na se konportamentu. E rejeita, para alén di e rejeitaba entradu un prusésu, e rejeita ki Santiagu ka pode ten novus militantis pa PAICV. E rejeita Sal, e rejeita várius lugar di Kabu Verdi, ki tudu kes lugar ta ben ser identifikadu ki un sekretáriu jeral, un sekretáriu jeral, e el é ka konselhu jurídiku di PICV, konselhu jurídiku da parseria ki di faktu, já ki asetadu Fogo, dja asetadu Sonic i Fogo i Brockton, ki é na Amérika, nton tudu ta ser aseitu. Julion, Kel-li é maior golpi di stadu ki sa ta dadu, golpi di partidu ki sa ta dadu dentu di Kabu Verdi. Julião Correia Varela fla nau. El é sekretáriu jeral, el ten puder, el fla nau. El ka, el ka sta seta. Agora, kel-li ki nhos ta ma PAICV ten un statutu di porkaria. Abo, un statutu ka pode dipende di un algen. Statutu di PAICV é un statutu, djents, analizadamenti, bu ka pode ten referendu, é, é pa faze manifestason, ou pa sai gera, ou pa da problema, pa faze un kuza, un koisa extremu, pa kon ki PAICV entra más na fundu. Agora bu ta ben poi go militantis di PAICV ta briga ku militantis di PAICV. Nhos sabe kuzê ki N papia ku nhos? Militantis di PAICV sa ta ben briga ku se própi irmon militanti di PAICV. Agora kel gaju ki é mó bolon ki sa ta faze live kontra mi, ta txoma-m di, ta fla-m tudu kuza, ka sin? Agora el, bu ten klabu modi algen ki ka ten konhisimentus, algen ki sa ta, algen sa ta, sa ta konta mintira, sa ta faze un kanpanha, ke ka kanpanha, ke ka nada, ke leviandadi. Purke? Purke ki bu ta seta abo se bo na bu kaza? Bu pai ku bu mai ta abrasa uns irmon, si abo é kel ki é abrasadu, logu ta fla, Papá, papá ku mamá, no, nu para li, es é nos irmon tanbê, nos nu ka pode dexa nos irmon ba more mora na mizéria, pa nos irmon ba fika na rua ta pidi dinheru, ta pidi kumida, ta bebe, ta droga, ta prostitui, purki es é nos irmon tanbê. Papá ku mamá, nhos ka pode faze kel-li. Si nhos da-nu kumida, nhos ten ki da-s kumida. Si nhos da-nu kama, nhos ten ki da-s kama. Abo, óra ki abo bu ta vive na un partidu, bu ta vive komu kamarada. Ago kel-li ki é kamarada? Kamarada di PICVC. Ami N ka si ki kamarada ki nhos ten na kabésa. Kuzê ki nhos ta ntende di kamaradajen? Ker dizer, PAICV, nhos obi un koza li, nhos diskulpa-m. PAICV, un partidu di mentira, ki kamarada? Não existe kamaradagem dentro di PAICV. Existe sim korupson dentro di PAICV e manipulason di nomi kamaradagem. Kama, kamarada tal, kamarada tal. Kual é kamarada? Bo kamarada ta bai kontra kamarada. Bo kel-li é ki kamarada, bo kel-li é inimigu. Nton, partidu di PAICV, kuzê ki sa ta kontise? Abo, sekretaria di PAICV é la ki é órgon adiministrativu di partidu. Kel sekretáriu jeral ki é Julion Correia Varela é ka tene konpetensia, konpetensia, ka lejitimidadi pamodi el sta di akordu ku statutu, el ka tene konpetensia de ser un sekretáriu jeral. Un sekretáriu jeral ka pode abandona un militanti i abrasa otu militanti. El ka pode fitxa porta pa uns grupu di algen ki kre faze parti di militansia pa el e dexa so di kel otu ladu entra. Abo kela É ka, é, kel é un krimi. É un krimi, ma el tene puder na mon de faze kel-la. É, é un krimi ki ka pode ser kometidu na ninhun organizason. Na Mérka, óra ki ten organizason ki sa ta faze rekolhas di algen, é ka ta ba djobe pur zona. Agó modi ki i, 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 i pesoas, novus militantis di Son Filipi, tudu ta ser asetu. Tudu nau, so kel ki ta apoia Nunes. Kes ki ka ta apoia Nunes, ki é di Son Fransisku, ki kre ser, ki ta ser anikuladu. Nton, es. Prusesu di militánsia di paicv é é un prusesu di militánsia pa vota na Nuias, é ka di paicv. É un loukura ton absurdu ki, ki djentis, kel-li ka ta faze sentidu. É ka ta faze sentidu. U ki é inkrivel go, sta algen di mpd, ki é maior i partidu di opozison kontra paicv, ki é Iron Iraki, nu ta odja-l tudu dia na parlamentu, ki é un géra dizenfriadu di loukus i loukus, palhasada dentu di parlamentu, na undi ki bu ta bai bu ta odja gosi li mpd dja N gosta djuntu ku Julion, dja N gosta djuntu ku Nuias, dja N gosta djuntu ku ku Rui Semedo, ki é kel kupla di paicv ta entra dentu di paicv ta opina i algen di paicv ta ser algen di mpd. ta setadu komu militanti na paicv, algen ki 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 ka di ninhun partidu ka ta setadu. Kel-li é un lokura. I u ki é inkrivel, mais uma koiza, i algen ki é di M di P di paicv ki ki é militanti a muitu tenpu, ki e votaba antis, ta txomadu na tilifoni ta fala, bo é na kenha ku ta vota? Es ta faze-u txeu perguntas, bu ta fla sin, i xa-m xa-m oia si N tene li si li. Nhos obi, nhos obi ku nhos própi bóka, ku nhos própi obidu ki diga, nhos diskulpa-m, nhos spera di gentis. N ta poi nhos el gósi li, nhos ta pode odja. Gentis, nhos obi ku nhos própi ovidu. Ok, nhos obi. Alexa, es sa ta faze algen xamada, es ta txoma algen, sa bai na lista di militantis, kes ki tene kontaktu, es ta txoma, es ta pergunta pa es sabe na kenha ki bu sa vota. Si bu da a entender ma bu sa vota na Francisco, es sa ta ilimina di kadernu, es ta riska, ta tra nomi di lista di kadernu di eleitor di militantis. Xa N torna ripitil mas un bes pa nhos pode ntende kuze. Alexa, es sa ta faze algen xamada, es ta txoma algen, sa bai na lista di militantis, kes ki tene kontaktu, es ta txoma, es ta pergunta pa es sabe na kenha ki bu sa vota. Si bu da a entender ma bu sa vota na Francisco, es sa ta ilimina di kadernu, es ta riska, ta tra nomi di lista di kadernu di eleitor di militantis. É kel-li, é kel-li, é kel-li ki é. ki é entrada di militantis di paicv ki sa ta kore. Agora kel-li é pa ka kenha ki sa ki ka dexadu entra nau. Kel-li é pa kel ki sta dentu di kaza di paicv ki é militanti ki é vota un bes ô dos bes dentu di ileison interna di paicv ki sa ta txomadu sa ta fazedu pergunta bu ta rinkadu di kaderneta di paicv. Kel-li é militanti di paicv. ki txoma ki sta dinúnsia más di 100 dinúnsia di militantis ki sa ta rinkadu di lista di paicv. Nha jenti, kel-li dje, kel-li dje é ka normal. Nha jenti, di kel-li nunka nu odja kontise na Kabu Verdi. Ki abo é militanti di un partidu, bu ta ser rinkadu di kaderneta pur kauza bo é apoianti di Francisco. Ma Pedro Pires ka ta da-s i ka ta da nhos. Ami N ka sabe kuzê ki nhos tene na kabésa. Ami N ka sabe kes grandis kabesons. Es ta fika tudu kaladu ta odja es situason. Gentis, es situason li é ton priokupanti ki agora ki bu kala, ken kala konsenti. Agora, Pedro Pires, José Maria Neves e bu ka ta oia notísia na tilivizon ka sta sai nen na jornal na ninhun kau. Pamodi tudu é un sistema muntadu pa kon ki pa Francisco ka ser aseite. Gentis, Francisco é kabuverdianu. Francisco é fidju di Kabu Verdi, el nase na Kabu Verdi, el é militante há muitu ténpus, el é prizidenti di Kanbra di Praia, kapital. Francisco é, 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 é ten tudu lijitimidadi di konkore pa prizidénsia di PICB. É, anho nho sa ta torna, nhos oia un koza li, abo é moda ku bu tene géra entri dos partidu, ago dentu di un partidu. Abo Francisco tene ma nomi ki PICV. É un koisa absurdu. Un lider é moda Ibrahim Traoré na Burkina Faso. É moda kel munde la na Venâncio na Moçambique, é moda kel presidente di Dakar ki kel joven, ker dizer nu sa ta faze un analise kel lider dja nase na Cabo Verde. Kel Francisco Carvalho é kel omi ideal ki dja nase na Cabo Verde. Kes liders ta nase seklu en seklu. Nton, Cabral ka nase na Cabo Verde, Cabral nase na Guiné-Bissau. Nton, Francisco é primeru líder pulítiku ki dja nase na Cabo Verde. Purki normalmenti, óra ki surji un líder, tudu sistéma ta tadja-l. Nhos sabe kel-li? Prizidenti, visi-prizidenti, primeru-ministru, visi-primeru-ministru, govérnu, tudu kel sistéma ta tadja-l purki líder é ka pa lidera pulítiku, líder é pa lidera povu. Un líder ta surji pa salva povu. Un líder ta surji na kurason di kada povu. Un líder ta surji povu ki ta ileji. Francisco é un líder di povu di Kabu Verdi. Kelas ka ta pode paga-l. Ka ten komu es tra Francisco líder di povu. José Maria Neves, Ulisses e Rui Semedo, e sekretáriu-jeral e, e, e Julião, nenhum des es ka ta konsigi paga líder Francisco Carvalho, porque Francisco Carvalho é ka partido, é ka sistema político ki faze Francisco. Bu ka ten como tadja na nenhum país do mundo um líder, a não ser se é assassinato. Tudu líderes ta ganha se ka matadu. Gentis, kel é un faktu real. Kuzê ki N krê fla kala un di nhos li sin li é muitu inpurtanti. Es ileison interna dentru di paicv é ka ileison interna, é Francisco ki é ileitor di paicv. É Francisco ki é kandidatu di paicv. É Francisco ki é líder di paicv. É Francisco ki é salvason di paicv. É Francisco ki é imajen di pulítika di paicv futuramenti, ki tudu kes maiorias di militanti, kes algen ki sa aderi i povu, é Francisco ki é líder di Kabu Verdi. É Francisco ki é primeru ministru di Kabu Verdi. É Francisco ki é guvernu di Kabu Verdi. Mentalmenti. Purki Francisco nase na povu. Agora, nhos odja un koza li. Kantu Janira sa konkoreba, el ku Cristina Fontes, tinha aderensia di militanti sima sa ku Francisco? N sa faze nhos es pergunta li. Vendu ki ningen ka kria PICV, PICV sa nteradu. Nhos obi un koza li. PICV sa nteradu. PICV sa nteradu. Ki labanta PICV i finadus di PICV i voz di algen di PICV é Francisco Carvalho i se ekipa interu. É Francisco Carvalho i se ekipa interu ki labanta PICV. Dispôs di es ileison li, Francisco ta ganha, nhos ta ben odja modi ki PAICV ta muda na kel primera vitória di Francisco Carvalho. Tudu kuza ki es sa ta faze pa tadja Francisco, só si es kaba ku PAICV, só si es faze un distruison total di PAICV. Ma PAICV ku tudu papel, tudu statutu, tudu kemadu, tudu kuza distruídu, konta, dívida, tudu kuza, é ka más pior di ki Kanbra Munisipal ki Francisco toma kantu e ganha Oscar ku guvernu di MPD riba del pa matal. Francisco konsigi sai di un transforma un temporal, un krizi gravisísimu na Praia na un vitória ki é ben dadu, aprosimadu a kuazi 11 mil votu asima di kandidatu di mpd. Ulisses Correia Silva, Olavo Correia, Julião Correia Nuias Silva, Rui Semedo, José Maria Neves. Nhos tudu pa nhos intende un kuza li. Francisco sai di povu. Francisco é di povu. Pamodi ki N sta li ta faze live pa Francisco? Pamodi ki N faze kanpanha pa Francisco na legislativu, na, na autarkia? Pamodi ki Francisco ganha? Ka, el é úniku ki reduzi abstenson, el e ganha ku diferensa más di ki votu ki ten na Fogo. Fogo tive 8 mil e tal, 8 mil e poucos na São Filipe, na São Filipe ki digo, na São Filipe, 8 mil e tal votantes. Francisco, diferença di, di candidato di M, MPD ku el foi di quase 11 mil voto. E kuzê ki Francisco adquire? Quase aproximadamente 25 mil voto. 24.900 e tal, 24.900 e tal voto, quase 25 mil voto. Pamodi ki povo da Francisco kes votos la? É pamodi é 4 anu di mandato di, di mandato ki Francisco teve dentro di Câmara Municipal di Praia. Algen ka vota na Francisco gosi pamodi tinha raiba di Oscar, ka kria MPD, ka kria, é ka keli nau. Francisco ten mas obra ki governo. Francisco tive mas trabadju i projetus fetus di ki governo di un país. I governo di MPD ba fazi kaza banhu, ba fazi kalsetada pa algen anda, ba fazi rua, ker dizer, i obras ki ta ser elaboradu pa Câmara Municipal ki di autarkia, governo mesmo fika ta faze trabadju ki Francisco sa ta faze ku dentro di Praia pa pode elimina Francisco Carvalho. E depois é única Câmara ki presidente levadu tribunal 4 vez. 4 vez Francisco xinta na tribunal na Praia. E e foi invadidu Câmara Municipal pa Polícia Judiciária ku AKM, ku pistola, ku tudu pa ba invadi pa pode fazedu un inventáriu ou un invistigason di Câmara di Praia na 3 anu di mandatu. Nhos odja. E depois é única Câmara que o presidente, o primeiro-ministro de Cabo Verde disse que ele iria tomar praia custe que custar. O primeiro-ministro Ulisses Correia Silva não foi São Felipe, não foi Mosteiro, não foi Santa Catarina do Fogo, não foi Santa Catarina de Santiago, não foi Órgãos, não foi São, São Domingos, não foi Cidade Velha, não foi Tarrafal, não foi Santa Cruz, não foi Calheta de São Miguel, não foi Conselho do Maio, não foi Sal, não foi na Bovista, não foi na nenhum país, na nenhum ilha e na nenhum conselho governo ka fla ki el iria tomar Câmara custa que custar. Nes 4 anu ki Francisco tive na Câmara, dentro di krizi di Covid-19, ku mais di 200 mil populason. Si tudu ilha ta sufri prublema, imajina kel go ki tene más di 200 mil populason. Bu ta panha Konselhu di Mai, bu ta djunta ku Konselhu di Son Filipi, bu ta djunta ku Konselhu di Musteru, bu ta djunta ku Konselhu di Santa Katarina di Fogu, bu ta djunta ku Konselhu di Sal, bu ta, bu ta djunta más di 5, 6 konselhu pa da un konselhu di Praia, ki é kapital. Ka ta txiga númeru di kapital. Só Txada Santantoni, en plenu Covid 19, óra ki bu panha, ki bu fla pa ningen ka sai na rua, loja tudu fitxadu, tudu, imajina un prublema ku ta ten só dentu Txada Santantoni. Agora, ku panha Txadinha, bu panha Eugênio Lima, bu panha Ilén Ferreira, bu panha Txada Grandi, Txada Grandi Trás, bu panha Paiol, bu panha Vila Nova, bu panha tudu, Ponta d'Agu, Son Filipe, bu panha tudu kes, Son Martinhu Pikenu, bu panha i, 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 i kel otu, i, i Son Francisco, bu panha tudu kes zonas subúrbiu di. Kapital di Praia, bu bu panha bu paraliza tudu na Covid 19. Imajina enprezas fitxas, lojas fitxas, investimentus fitxas, transporti paraliza. Nton dinheru, trabadju ka ten i ka ten sirkulason. Imajina kuzê ki Francisco pasa dentu di Covid 19. Stadu di emerjênsia na Praia. N ka sa fla-u na Baraka, Altu da Glória i i Kelen, kes kau, kes kes lugar dodu, kes lugar di txeu prubléma. Santaninha, tudu kes lugar, ka sin? Imajina, agóra, nhos imajina modi ki un prizidenti di kanbra ta jeri es konselhu la. Es kandidatura di Francisco É trabadju ki Francisco foi fetu na Praia kapital, na undi ki guvernu konjela konta, konjela prujetu, konjela finansiamentu y da fogu 56, ki é Son Filipe, pur sentu di prujetu aprovadu. Ker dizer, es kandidatura dentru di PAICV é un kandidatura di povu pur ladu di Francisco. Akredita kuzê ki N sta fla nhos, PAICV sen Francisco é pa ba bota na mar. N ta garanti nhos kel-li. Francisco surji pa transforma PAICV. I tudu kel movimentu ki kria a volta di Francisco, ki automaticamenti, indiretamenti ou passivamenti é na PAICV, purki Francisco sa konkorre pa presidenti PAICV, tudu kel movimentu li ta kaba, PAICV ta kaba, ka ten nomi di ka ten nomi di PAICV si ka ten Francisco. N ta garanti nhos kel-li. Agora ten un kiston ki N tive ta faze uns observason. Ora ki N bai odja na parlamentu, bu tene diputadus di PAICV divididu. N tive ta faze nha observason ki ora ki Janira sta, ki kel ladu di Francisco sta, ka ta sa Rui Semedo, ka ta sa Julion, kes otus ki sta la, ora ki Janira ta labanta pa papia, otu ta labanta ta bai. Ta ba kuartu banhu, N ka si kuzê ki es ta faze. Ô ta sta na tilifoni, ô ta sta dizinteresadu, otu ta oi. Ker dizer, nhos odja, diputadu da nason na asenbleia sta frajilizadu di PAICV derivadu a kandidatura interna, pamodi un Julion Correia Varela e Rui Semedo e Nuia Silva. É kes 3 algen li ki dja panha kel partidu la, dja distrui el el. Nhos ka sabe mal ki nhos sa ta faze na familia. Sta algen ka ta durmi. Nhos tene irmon, irmon ker dizer militantis ku militantis dja gosi ka sa ta papia. Nhos tene líderes di PAICV, diputadu na asenbleia ka sa ta papia. Nhos sabe kel-li? Líder di li, li, bankada di PAICV, diputadus ka sa papia ku konpanheru. A es gosta la pa es difende o interesi di país pa reprezentason di bankada di PAICV. Ora ki Rui Semedo ta papia, ta papia sima di ladu di Nuias, ora ki kel otu ladu li ta papia, ta papia sima di ladu di Francisco. Ker dizer, es ka tene union. Agora, modi ki, ker dizer, bu tene dos tipu di diputadu di PAICV, un di skerda, kel otu di direita, pa ba diskuti prublema di país. Pa, abo, i automaticamente, kuze ki Julião faze? Xa-m papia ku nhos, muitu importanti. Kuze ki Julião Correia faze Nuias i, i tanbe Nuias, i Julião Correia Varela, Nuias Silva, Rui Semedo. Kuzê ki es faze? Es afeta pulítika dentu di parlamentu ki diputadus di PAICV já ka sta inporta ku kuezão du partidu, ku interesi di povu di Kabu Verdi. Ospital ka ta konpu, saúdi ka ta konpu, transporti ka ta konpu, kes tudu revindikason ki sta kontese es abo ora ki bu tene grupu parti di di diputadus dentru di parlamentu, bankada di diputadu di un partidu dentru di parlamentu es debe sta en bloku, es ka debe sta divididu. Nhos ka tene noson, para di nhos ka tene noson. Nhos para so. Nhos ka tene noson di mal ki es ileison ki sa ta kontise dentu di paicv i korupson ki sa kontise dentu di paicv e sa ta e sa ta atinji na tudu vida pulítika di Kabu Verdi. Anho nhos pensa e nha live? Ami nha live simplesmente e ta traze informason. Bu tene un paicv ku un skerda ki é paicv skerda kriadu un direitinha dentru di paicv. Komu é pusível isu? I es Líderes di paicv atualmenti, nhos akredita ki nhos ten kastigu grandi pa nhos paga. Kel kastigu grandi pa nhos paga é sô Deus na séu ki sabe. Es sa ta trabadja sô ku falkatrua. Gentis, ekipa di paicv ki sa ta apoia Nuias, kandidatura di Nuias é un kandidatura di falkatrua kontra dimokrasia di Kabu Verdi, un stadu di direitu autónomu y dimokrátiku. Ka ten ninhun partidu ki ten autonomia di faze skolha di ses militanti di manera ke bo bu kre pa benefisia un kandidatu. Onra ki un algen ta ser militanti di un partidu, é militanti du partidu, no é militanti du votanti, no é militanti di skolha di un kandidatu. Enton paicv sa ta ser manipuladu ku un ajenda di Ulisses Correia Silva, Na undi ki Ulisses Correia Silva el e sai di derota di 15 kanbra. Ma sima es ta fla, ora ki bu tene puder na mon, Ulisses djunta tudu dinheru ki e tene ki dadu na Kabu Verdi, nhos odja, es ka faze nada, dinheru es tene. Nton paicv, kupla di paicv e du sistema. É du sistema. Bu ta odja tudu kel filmi na parlamentu, tudu es ta ba ten bon karu, bon kaza, bon dinheru, viajens, es ta aumenta orsamentus di viajen. Francisco kre korta tudu kela. Nton, si Francisco ben kontra sistema, pamodi un pulítiku ka pode vive más di ki más di ki abo ki trabadja bu vida, ki sta xeiu di dinheru, pulítiku ta vive más ben di ki bo. Pulítika é pa sirvi povu. Na Kabu Verdi, sistema ta faze povu sirvi pulítiku. Nton, Francisco kre traze pulítika pa povu. Gentis di Kabu Verdi, kabuverdianus i kabuverdianas, kel-li ki kel-li já é ka paicv, N sa fala no global. Francisco kre traze pulítika pa povu. Francisco kre traze pulítikus pa ben sirvi povu. Francisco kre traze pulítika pa ser u menus kustu pusível, na undi ki kel dinheru ki ta ke ta ba korta pa ser Entregue na trabalhos di povo, na saúde. Nu ka ten un hospital di ponta. Nu ka ten un barku di ambulânsia. Nu ka ten un avion di ambulânsia. Nu ka ten un skola, universidadi públiku ki bu ta pode studa ku normalidadi. Bu ka tene avion pa transporta nen na internu nen na externu. Nu ka tene barku, nu ka tene postu di trabadju pa joven. Tudus jovens di Kabu Verdi, gente, é tudu 100 pur sentu di jovens di Kabu Verdi, kual é sonhu? Sai di país. Profissionais, professores, enfermeiros, até médiku ki sta li na Merka, médiku ki sta li na Merka, médiku, polísias sa ta abandona trabadju na Kabu Verdi, otu pidi lisensa pa 5 anu, ora ki ben Merka, ki el kumesa trabadja, el dja ka sa rikesa, ka ten ningen ki ta po, ki ta, ki ta da dedu na mel pa ka poi na boka. Tudu algen ki sai di Kabu Verdi ku lisensas, otu ka dadu lisensa, e dexa prusesu dentu e ben. Nen e ka sta preokupa ku prusesu pamodi ó ku txiga Merka ó bu txiga Europa, bu ta oia transformason na bu vida. E ka so di ganha dinheru nau, transformason ker dizer bu ta kumesa ten responsabilidadi. Porque nos imigranti, anos é kabuverdianu más responsável ki ten. Kenha ki sta li na live, da-m si N ten razon ô N ka ten razon. Gentis, nhos responde-m. Djentis, nhos risponde-m li sini. Nhos risponde-m kuzê ki N fla nhos li sini. Nhos risponde-m li sini, djentis. Para, i ka kel-li ki N sta ben odja. Djentis, nhos risponde-m li sini. N xa-m oia na live pa N odja nhos dedu pa altura. Kabuverdianus i kabuverdiana. Kabuverdianu más responsável ki izisti na mundu é kel ki sta na imigrason. Nhos sabe purkê? Purki li na Mérka, si bu faze fraude, bu ta ba kadia. Na Europa, si bu faze fraude, bu ta ba kadia. Li, si bu mexe ku minininha di 13, 14, 15, 16 anu, bu ta ba kadia. Li, si bu sta moku ta konduzi, ô fuma, ô drogadu, ô u ki for, ta konduzi, so pulísia pega-u, bu ta ba kadia. Li, si bu rabenta kaza di algen ô bu kóre ku un algen di trabadju injustamenti, bu ta ba kadia. Li, si bu roba na bu trabadju ku pegadu, bu ta ba kadia. Li ka ten brinkadera. Si bu ka paga renda, bu ta podu na rua. Li, si bu ka paga suguru, bu ka paga koiza, karu ka ta anda. Si bu pegadu, bu ta ba ta dau kustu mas grandi. É mi, é pior koiza ki ten bu konduzi karu sen suguru li na Merka. Si pulisia pegau, e pudi pegau un bes, bu atxa kuma bu skesi o bu ka bu ka sabi si bu ka tinha suguru, kuma bu suguru spira. Mas, e ta flau kel kar ka pudi anda. Sima mi kontise un bes, purki N ta trabadja na stadu, N viaja txeu, nton N toma un tenpu fora, nton nha sta, nha trabadju ka ta paga-m suguru, pamodi N ka sa trabadja la ka. Nton kuzê ki ta kontise? Es txoma-m, es manda-m karta pa otu, pa N muda di un kaza pa kel otu, es manda-m karta pa kel otu kaza. Ami N sa konduzi normal, pulísia un dia pô-m light. Pulísia pô-m light. Pulísia fla-m si. I abo, abo pamodi bu sta konduzi es karu? Nau, pulísia fla, bu sai pamodi N para-u? N fla, nau, mi N ka sai pamodi para-u, mi pa mi tudu sta trankuilu. Pulísia fla, pamodi bu sta konduzi kel karu? N fla, nau, karu é di meu. El fla, ma bo ka tene suguru. N fla, N ka tene suguru modi? Ntendes? Pulísia ki ba mostra-m pamodi N ka tene suguru. Pulísia fla-m si, kuzê bu ta faze gosi li? Pulísia toma nha karu. N splika-l di nha trabadju, di viaji, di tudu koza, di muda tanbe ki N muda. Pulísia ntende, ma el fla-m si-li, Konduzi-l di li pa bu kaza, bu para-l la, bu trata asuntus di suguru purki dja mete-u na sistéma. Si bu konduzi es karu li sen suguru, dispôs di kel warning, di kel warning é kel avizu li ki N da-u, bu ta para kadia. i bu ta tomadu karta konduson. I é un prubléma pamodi dja ka ten trabadju, ka ten nada. Djentis, ami kel óra N konduzi pa nha kaza divagar, ku kalma, N txiga N parka karu. Kel otu dia sedu, N manxe ta txoma inxuransa. N ba trata pa el, N ba paga xis dinheru ki nen N ka sabia si é pa N pagaba, pamodi N muda di kaza. N pergunta si es manda-m, es fla es manda-m pa ki adresa, pa kel kaza antigu ki N sta moradu. Nton, nos é imigranti, nos é imigranti, anos é kabuverdianu, eli, kabuverdianu más justu ki izisti na Kabu Verdi, di kabuverdianu, é li na stranjeru. É pamodi sistema, meiu i, i na undi ki nu ta vive é tudu, é tudu, modi ki N ta fla-u, ivoluídu. Entãu, nos nu ta vive dentru di lei. Fla-m ba mixa na rua gósi li, kel-li é nha kaza. N sai na rua mixa na npéna di nha kaza. Xa-m fla un kuza, nhos odja li, si N ben mixa na li na npéna di nha kaza, vizinhu di kel otu kaza ta odja-m, si kre kaza é di meu, N mixa na kaza di di meu, N poi urina na paredi di nha kaza, N ta kadia. Pamodi ta fla é asédiu. N ka pode mixa na rua. Nha kaza ten kuartu banhu, N ten ki ba mixa dentu di kuartu banhu, ki é un lugar privadu. Nton, tudu es li, si N panha bibida, N poi na boka, N ba bebe serveja na rua, puli, puli, eli, primeru algen ta odja-m ta txoma pulísia na, na janela, ki N ka ta sabe kenha, pulísia ta ben txiga ta para, ka txiga pega prende-m, N ka pode bebe na rua ta anda. Nton nu ten responsabilidadi. N ka pode dexa nha fidju, por exemplo, pa mininu sa ta kóre na rua si, pa N dexa nha fidju bai pa mi sa dentu di kaza. Kel óra N ten ki txomadu iresponsabilidadi, pamodi mininu ka pode sa na rua, tudu é kontroladu. Nton, kuzê ki Francisco sa ta faze? Francisco krê leba kel kondisons pa vida di povu kabuverdianu. É pusível tudu kabuverdianu viaja entri ilha pa 500 skudu na barku? Sin! Désdi ki bu korta kes. Kes algen ki ta vive a kusta di dinheru di povu, pulítikus. É pusível kes subsídius, tudu kes kuza ki es ten. É pusível di bu viaja dentu di Kabu Verdi pa 5 kontu na avion. É pusível. É pusível nu ten avion di Merka pa Kabu Verdi. É pusível. É pusível nu ten avion di Amsterdam, di Fransa, di, di Paris, di, di Spanha, di Itália, di tudu kes rota ki nu tinha antis. Nhos odja, nu tinha rota. Xa-m ben konta nhos kantu rota internasional Kabu Verdi tinha ki ta voa ku nos avion. Ma mi N ka sta fau ku nos avion ki ta ki futuramenti Francisco pode torna-l privadu, ki algen ki ta ki ta kria se enpreza ta aluga avion na Merka ku enprezas di Merka ô di Fransa, Holanda, undi ki for, ta voa pa Kabu Verdi, sima tap sa ta voa. Abo tap ka ta Kabu Verdi? Pamodi ki Delta ka pode ba Kabu Verdi? Pamodi ki America Airline ka pode ba Kabu Verdi? Pamodi ki Air France ka pode ba Kabu Verdi? Pamodi ki Air Spanha, kes tudu país ka pode ba Kabu Verdi? Si tap ta bai. É o mesmu prosedimentu, é ka nada di otu mundu. Tap, tap ta bai, pamodi ten lisensa na Kabu Verdi di bai. Agora nu odja, nu tinha voo. Primeru nu ta kumesa, nu tinha voo Dakar, nu tinha Bissau, nu tinha Guiné Conakry, nu tinha Abidjan, nu tinha tanbe mas un ki é Ouagadougou. Kes i, 5. Dispos 5, nu tinha Purtugal, nu tinha Portu, nu tinha Lisboa, nu tinha Portu, nu tinha Milanu, nu tinha i Barcelona, nu tinha Madrid, nu tinha, dja sta 10, nu tinha i Amsterdam, nu tinha Rotterdam, nu tinha Paris, ti Marselha, dja nu kustuma voa pa el, Marselha, Berlin, dja sta 15, nu tinha i Bergen, nu tinha i Fortaleza, nu tinha Amérika, dja sta na 18 rota internasional. Si N skese un, ka ta faze diferensa. 18 rota nasional. Gosi, ki rota ki nu tene? Praia, Lisboa. Kabu Verdi, Lisboa. Na 18 rota nu fika ku un rota. Si fazedu Paris é un dia. Gente, Merka tinha 3 voo semanal. Gosi nu ka tene nada. É kela ki Francisco sa ta ben traze. Nhos ta atxa pamodi Merka ki kaba ku voo ô Europa ki kaba ku rota di Kabu Verdi pa Merka ô pa Europa? Nau! É pulítikus di Kabu Verdi, kel, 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 kel subsídius, tudu koizas ki es ta faze di ses interesi, dinheru ta fika tudu nes. Es ka ten ki invisti na TSV, es ka ten ki ba aluga avion, es ka ten ki ba faze ninhun rota, es ka ten ki ba kontuina ku, pamodi tripulanti ta paga konbustível, aterajen, tudu kuza ta paga. Nton kuzê ki ta faze? Tudu kel dinheru ki ta sirviba i ki ta daba lukru, ki es ta fla ka ta da lukru, avion ta voa xeiu, ta ben, ta ben xeiu, ta bai xeiu, ta ben xeiu, ta bai xeiu, ta ben xeiu, ta bai xeiu. Nton tudu kel dinheru fika na pulítiku. Ami óras ki N ta odja Ulisses Correia Silva i se ekipa di governus di MPD, dja N fla nhos un kuza klaru, pulítikus di Kabu Verdi, asenbleia, óras ki N ta odja nhos diputadu, ki N ta odja Zé Maria Neves, N ta fla sin, anhos é governanti di un país di banana. Ka ten ninhun país ki ta nega pitróliu, diamanti, oru, di sel, ki é rekursus umanu, ki é imigranti ki nu ten. Nu ten 2, 3 ô 4 bês númeru di kabuverdianu na diáspora di ki na Kabu Verdi. I maiorias di Kabu Verdi sa ta sai fóra di Kabu Verdi. Jóvens sa tudu ta kre sai. Tudu algen kre sai di Kabu Verdi pa ben atxa-nu. I tudu na 100 pur sentu di imigrantis ki sta na stranjeru, 95 pur sentu ten un riseita, un trabadju i un raforma suguru i tudu kondisons li. I gosi li dja nu inplimenta família. Purki na tenpu di nha pai, nha pai era imigranti na Noruega, ami, nha mai ku nos 5 fidju na Kabu Verdi. Nha pai tinha ki binha tudu anu. Pur izénplu, ami N ten 8 anu, N sen faze 9 anu ki N ka ba Kabu Verdi. Nha fidju sta un na Purtugal, ta faze mestradu. N tene un fidju li na Mérka. Ami si kre N ka Kabu Verdi 20 anu. Mi N ka ten responsabilidadi ku Kabu Verdi. N ka tene fidju la pikinoti. Mi N ka tene, nu tene kaza di nha mai, eransas, kili kela, ma mi N ka tene responsabilidadi ku ninhun algen na Kabu Verdi. Ma N ten responsabilidadi sin ku povu di Kabu Verdi. Pur isu ki N ta sa ta luta. Nton, si kre N ka ba Kabu Verdi 20 anu, ami li, Li é nha país, li é nha pátria. Amérika é nha pátria. Di Mérka N ta ba tudu país du mundu. Purki Amérika ta oferese-m, I'm so great and I'm so proud to be United States of America. This country is my country. This country is the best country in the world. Kel país li ka ten nunhun país na mundu like America. Is the great country in the world. Pamodi Merka ta dau kondisons di bu ser abo, di bu ten bu liberdadi. Nton, Francisco Carvalho é kel ómi ki traze kel stabilidadi mental di un kabuverdianu ki sta na stranjeru pa txiga Kabu Verdi. Francisco é kel ki kel koitadu ki ka ten kumida na meza, ki ka ten kama, ki ka ten meza, ki ka ten fogon, ki ka ten nada. Francisco é ka guvernu, Francisco é un prizidenti di kamara, ma el sa ta odja ki e ka pode trabadja so na praia, e ten kondisons di distribui rikezas di Kabu Verdi pa tudu familias di Kabu Verdi, piskador, agrikultor, pastores, pexeras, rabidantis i kondutoris i i funsionárius públiku, familias, idozus, kriansas, jardin, universidadi, kuléjiu, liseu, tudu es saúdi, transporti, tudu. Francisco traze un novu manera di odja pulítika na povu di Kabu Verdi. Nton, kel kandidatura interna di PAICV ke sa ta faze tudu es falkatrua, e mpd sta involvidu dentru di kandidatura di PAICV. Tudu kes algen ki ta vive na mama, ki ta vive a kusta di kel di kel pobreza di povu, ki Francisco ke traze pa povu, kondisons di vive, tudu es es sa involvidu na kon ki povu ka resebe kel ki Francisco tene, porque so Francisco ser primeiro presidente di PAICV e ta pode konkorre sondajen da Francisco vitória maioria kualifikada kontra Ulisses Correia Silva. Tudu es luta ki nos nu sta na el li, gentis, di Francisco Carvalho, é un movimentu ka pa PAICV. Anos nu sa ta briga pa nu sa ta luta pa el ser presidenti di PAICV, mas anos nos objetivu é ka presidenti di PAICV. Algen ki sa ki sa ta apoia Nuias, pamo kandidatura di Nuias é un kandidatura di fraude, di pesoas dizonestu. Gentis, N ta garanti nhos ku serteza absoluta i ku konvikson, Kes algen ki sa ta faze parti di kandidatura di Nuias, es é vítima di un fraude pur sistema. Nton, óra ki bu ta odja un koitadu ta difende kel kel kurru, ma el é ka sabe, purke el sta segu. Dja lavadu menti, dja el odja Presidenti di Repúblika ta apoia Nuias, dja el odja Rui Semedo ta apoia Nuias, dja el odja Nuias e Visi-Presidenti, dja el odja Sekretáriu Jeral, dja el odja Ulisses Correia Silva, dja el odja ti Abraão Vicente ben faze live kontra Francisco, Romeu di Lourdes kontra Francisco. Nhos ba ta odja. É un sistema muntadu ki é pa ka dexa Francisco ba reprezenta povu di Kabu Verdi. Kabuverdianus i kabuverdianas, prezidensia prezidensial di Francisco Carvalho ou prezidensia di Francisco Carvalho na PAICV é ka PAICV. É Kabu Verdi. Pur isu ki N ta fla tudu nos, nu ora tudu dia. Deus ten puder. Sima Francisco Elvis Barros faze orason kel, gosi parse Nuias djuntu ku uns, N ka se si padri o kapuxinhu o modi. Ker dizer, tudu ki Francisco sa ta faze, Nuias é un fotokópia di Francisco. Gosi el ben papia na transporti más baratu. Nhos odja, tudu ideias di Francisco, sistema dja da medu ki é pusível di povu ka sa na kel mizéria ki povu sa totalmenti. Nton, kuzê ki es ta faze? Kandidatura di Nunes é un fraudu, purki sekretáriu-jeral di paicv, Julião Correia Varela, ta seta so di Fogu i so di Merka. Ker dizer, ago nu ten ki ta ben disgasta. Nu sa ta luta ku propriu inimigu di paicv dentru di paicv ki é kupla di paicv i amigu i ka paicv. Agora, mi N sa ta odja Kabu Verdi. Agora ago N ten ki imajina tudu kel tudu dia ta fazi live. Tudu dia nhos ta sisti live. Tudu dia Francisco sa ta viaja pa tudu ladu, sa ta kuza. É kantu dinheru ki é rabentadu. Nu ia sa ta viaja ku mintira, ku manipulason, ku tudu kes koizas ki es sa ta faze. É kantu dinheru ki sta rabentadu nes loukura li pa Francisco ka txiga prizidenti di paicv. Gentis, é un kuza ki ta da-u di pensa. Pur isu ki nos tudu nu mantém nos orason, nu mantém firmi, nu poi Deus frenti di tudu, purki es Deus ka ta entra nes. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li, Deus ka sta ku ladu di Nuias. Spiritu Santu ka sta ku ladu di Nuias. Sistema é anti-Deus. Deus nes mumentu li ten ki opera. E ta opera propi. Purki Francisco ganhandu PAICV e ganhandu Kabu Verdi. Agora, Nuias é un mininu mandadu, manipuladu, manipulador di PAICV ki 4 anu e abandona komu visi-prizidenti, ki senpri e xinta la Fogu ku Kanbra di Son Filipe, nunka tivi ninhun enkontru ku militanti. Gosi di sen vergonha e ta viaja tudu kau pa el mostra se kandidatura. Abo, abo, abo tinha bai visi-prizidenti. Na undi bu staba duranti 4 anu? Na undi ki es staba duranti 4 anu? Francisco Carvalho ki tene tudu es prublema. Eli dja el pasa na Kambra Munisipal, dja el ganha Ulis, el ta ganha Nuias, el ta pasa. Ago na Legislativa, agora ki é otu kuza go. Abo, abo, es Francisco dentru di PAICV li é, é tudu, ka? Ma dispôs el ta muda pa otu katigoria. Purki Francisco ben dentru di prubléma. E, e, e deruba maior Kâmara di Kabu Verdi, ki é Oscar, e, e torna vense MPD pa mais di kuazi, mai, aproximadamenti 11 mil votu. Dispôs, e tene, mas nhos odja, kandidatura di tudu otus kandidatu ta kóre ku normalidadi. Desdi ki Francisco ganha Oscar, es fika ku prublema na kabesa. Pulítikus duense, sistema duense, PAICV duense y propriamenti es abandona Francisco pa Francisco ba. Nu ka oia PAICV difende Francisco duranti 4 anu di tudu afronta ki Francisco pasa. Nton, gosi li, afronta ki Francisco sa ta pasa é ku propriu PAICV go. Ku MPD ku PAICV djuntu dentru di PAICV. Nton, ekipa kamara i, i kumitiva di Nuias, José Maria Neves, se diretor di gabineti é mandatáriu di kandidatura di Nuias, ki é Manuel Sanches. Gente, N kre fla nhos un koisa muitu inpurtanti. Francisco ganhadu PAICV, Kabu Verdi ta muda spiritualmenti. Sen 2026 txiga. So de ganha es PAICV li, tudu povu di Kabu Verdi, tudu koitadu, tudu sinbron i. Tudu kriatura ten se gota d'agu. Tudu kriston ten se gota d'agu. Sima Renato Cardoso fla. Francisco ganhandu es PAICV li é mo el é un indipendênsia, sugundu indipendênsia di Kabu Verdi na menti di kabuverdianu. Pamodi Cabral luta kontra purtugês. Vitória di Francisco nes autarkia li, nes autarkia não, nes presidencial li, é independência di povo Partido Africano Independência di Cabo Verde, é Francisco Carvalho. Partido Africano Independência Cabo Verde, kel, kel di Amílcar Cabral é Partido Africano Independência Guiné e Cabo Verde. Kel-li nau, kel-li é Partido Africano Independência di Cabo Verde. Francisco Cabral, Francisco e Carvalho é um Cabral em espírito na povo di Cabo Verde. Es sa ta ben traze liberdade e independência di Cabo Verde kontra um sistema koruptu di próprios políticos di Cabo Verde. Primeiro di tudu, Assembleia ka ten ki ten 72 diputadus. Bu ka ten ki ten karons V8 sima Francisco fla. Bu ka ten ki ten kes viajens a toa, tudu diskontroladu. Ki ti prostituison. Nhos imajina. Djenti, es ten medu di N papia. Pulítikus ta uza dinheru di povu pa prostituison. Ta viajens pa prostituison i ku bónus i ku subsídiu. Ta leba sekretária boas, bon, pikénas pa viaja djuntu ku es. Ta bebe, ta. Jenti, é un lokura. I óra ki ta txiga Kabu Verdi, ten se subsídiu i se vensimentu tudu xintadu na Kabu Verdi. É normal. I óra ki ta labanta un kumitiva di, di Ulisses Correia Silva, asvês é 22 algen na un kumitiva. É normal, gentis, pa ben vizita kumunidadi. Kuzê ki Ulisses Correia Silva ta traze 26, asvês 23, 24 i kumitiva pa ben Merka? Kel kuzê ki kes 26, 22 ô 23 ô 24 sa ta ben faze Merka djuntu ku primeru-ministru i disposa? Otel la downtown. Hotel di kel más karu ki ten. Kumida pagu, transporti pagu, tudu pagu. Ora ki ben nkontra ku komunidadi, el ta faze se lista. Embaixada di Kabu Verdi, ki é un disgrasia, i konsuladus, es ta faze lista di kenha ki ta sta na enkontru ku nos primeru ministru. Abo si bu kre ba ten enkontru ku primeru ministru, bu ka ten komu. I es ta faze enkontru na konsuladu, es ta ben konvidau no mesmu dia, purki pulitikus di Kabu Verdi ka ten rispetu pa imigranti. Anos imigranti, anos é ka vagu ma nhos. Anos imigranti, tudu semana nu ten ki tene nos ajenda fetu semana interu. Nu ten trabadju, nu ten responsabilidadi, nu ten família, nu ta mora lonji. É ka na praia ki algen ta sai di Txada Santu Antóniu ta ba praia óra ki el kre, nau. Ami pa N konduzi pa N bai ti txiga konsuladu di Kabu Verdi ta leba-m duas óra di kaminhu. I ami pa N bai la N ten ki faze ajenda, poi duas óra di kaminhu bai, é duas óra ben, é sa kuatu óra. Dispôs N ten ki kume la. N ten ki ba xinta na un ristoranti, N ten ki sisti kel, kel, kel enkontru, pur izénplu, é un óra, duas óra la. Nton, bu ta gasta uns seis ô seti óra sô, ku é kuazi un dia, sô pa bu ten kel enkontru di ku komunidadi. I abo bu ta faze-l na, ami N ta labanta sedu, 9 óra, 10 óra es ta publika-l. Ker dizer, son bandus di bandidus koruptus sen vergonha. Pur izénplu, pamodi ki es ka ta faze un anúnsiu sima sta fazedu na es kanpanha li, ki antis di Francisco ben, ta anunsiadu un simana antis, tudu algen sabe ma Francisco sta ta binha. Ta fazedu live, Francisco ta konvida algen pamodi sta ta ben pa Mérka, ta fazedu tudu kel prosesu, é ka sô Francisco nau, tudu kandidatu. Pamodi es ta trata-nu di idiota. Pulítikus, para alén di es ta sta na otel, es ten transporti, es ten tudu kondisons, Abo bu ka pode txiga nes. Quer dizer, há un divizon di pulítikus en relason a imigranti. Ma nos, nu ten preokupason ku nos responsabilidadi. Anos é ka bandidus koruptu ta vive a kusta di povu moda nhos. Ami, si N ka ba trabadju, N ten un. Nha xefi ten ki txoma-m. Pamodi ku ka ben trabadju, ô N ten ki txoma. I N ten ki txoma ku antisidênsia. N sta na Mérka, N ka sta na Kabu Verdi ki algen ka ta trabadja ta ganha atoa, nau. I na Fransa, na Olanda, na tudu kau é si. Djenti, é un situason prigozu ki pulítikus di Kabu Verdi kria, un sistéma ki Francisco kre kaba kel. Pur isu ki es ileison interna di PAICV é tudu viradu na Francisco Carvalho, é ka na Nuias. Djentis, ningen di ekipa di Francisco ka sa pensa na ninhun korupson nes ileison li. Francisco kre so verdadi. Francisco kre so un, un votu konsienti. Francisco kre pa tudu kabuverdianu i militantis nes mumentu li pa ten konsiensia pa skodje un kandidatu ke ta atxa kuma e midjor pa PAICV. Francisca ten ki ba faze lista pa algen sa ta kore pa poi nomi falsu, rinka algen di lista, txoma na tilifoni pa sa ta fla-l, ah bo bu ta vota ou ka ta vota pa riska pa ta. Francisca sa faze kel-li. Francisca sta na mintira. Francisco é koitadu di algen, un algen di kurason linpu, un algen dretu, un algen mansu, un algen umildi, un algen ki ta papia, tudu algen ta xinti, ta da-u na alma, pamodi é un ómi umildi. Kel-li ki nos pulítiku é ka é. Ka ten ningen ki ta fla Francisco é un pulítiku aroganti. Nunka N odja un publikason desdi ki Francisco é presidenti di Kâmara di Praia fladu el é un pulítiku aroganti, é un pulítiku ki ta sta so djuntu ku elite. I até Francisco ta anda na kes kar ki ten karosaria. Kes ta fla-l pick-up, ami N ka se kel kar mo ki es ta fla-l na Praia. N ka se mo ki es ta txoma kel kar, é mo kes Hilux kaxa abertu. E sai di dentu kar V8 ki é nunka e entra e bende-l, e ta sta dentu di kes kar kes ki ten karoseria ta da pa riba ta da pa baxu. E ka sabe go, nunka N fla-l kel-li. Kes kar di karoseria ta rebenta-u ku kosta. E ka kar pa un prizidenti, e ka kar pa un kumitiva ta anda na el, purki é un kar di trabadjus pizadu. É ka é ka kar pa transporta públiku. Na Kabu Verdi es ta faze kes kar di karoseria pa kriansas ta ba skola i tanben pa pasajerus ta anda es ta poi kes moda na na kaza mortu ô moda na na igreja kes uma banku kunpridu di un banda pa kel otu. Ka ten sintu pa pasa, ka ten stofu ki Ora ki kar ta da na braku pa pa bu pode ten un bon ikilibriu pa ka rebenta-u ku kuluna. Ker dizer, N ka sta ben papia na kel-li nau. Ki na Mérka é proibidu i na Europa é proibidu si bu poi un algen na karosaria bu ta paradu kel ora i multa pamodi karosaria é pa poi karga é ka pa poi algen. I nen animal ten kar di karega animal. Bu ka pode poi tudu kel ki bu kre na karoseria. Bu ta poi idozu, bu ta poi mudjer grávida, bu ta poi mininu, bu ta poi adulesenti, bu ta poi bu ta poi tudu tipu di algen na Francisco é kela ki é se kar ki ta sta na kela trabadju. Kela ami N ta reprova. Pamodi un prizidenti di kanbra debe ten un kar ka meste ten V8. Nha karu é ka V8, nha karu é 4 silindru. Ma nha karu é un karu, xa-m fla, un bon karu, N ten bon karu, N ka sai na kuza nau. Ma kuzê ki ta kontise? Un karu normal, un karu di 3 mil dóla, di 20 mil dóla, sinplis, ki ta leba 4 ô 5 pasajeru, bu sa ta odja? Ki mo ku ta resebe un ekipa? Mo ku ta da algen buleia? Buleia kre dizer, di bu trabadju, nhos sa ta disloka pa un lugar. Kar di ku karoseria, é ka na karoseria ki bus veriador ku bus jentis ta kre bai. Pamodi bu ta atxa veriador ku bon kar, Francisco na kel kar. Kel é kel é umildadi dimas. Kel é kuza ki ten ki muda na Francisco. É ka si nau. É ka si? Agora, nu kontinua ki es li muitu inpurtanti. Kabuverdianus i kabuverdianas. Es aseitason di militantis dentu di paicv ki sa ta fazedu pa Julion Correia é tudu kel ki N papia nhos na live ki N sa ta papiaba, ki N faze nhos un introduson interu di kuze ki Francisco é diferenti di ki tudu pulítikus di Kabu Verdi. Francisco kre traze kumida na meza di koitadu. Francisco kre traze jovens pa ka entra na prostituison. Sima nos jovens, bu ta atxa mininas na universidadi prostituta. Minina ta deta ku omi pa paga-l skola. Sistema, kel sistema di Kabu Verdi ki sta la é un podridon. Bu ta atxa sekretárias, pesoas, bu ta atxa funsionárius ta dadu trabadju pa pa pode ser rapariga di pulítiku. Pur izénplu, ami N ten nha rapariga, N ta aranja-l trabadju na otu dipartamentu, si el sabe ki é nha rapariga, N ta txoma nha amigu ki é diretor di otu lugar, N ta fla si, Oi, si bu ta aranja-m el un trabadju la. Aí el di si el tanbê N ta aranja-l, ker dizer, nu ta faze un tróka. Kabu Verdi é podri. N ta fla nhos klaru, di manera mo ki N sa ta vive, ka ta da pa N sta na Kabu Verdi. Di manera mo ki mi N ta vive, N ta oia mundu, ka ta da pa N sta djuntu ku kabuverdianus ta vive na korupson. Purki ami, tudu nhas amigu ki ten ses mudjer, Es ka pode poi kornu. Si es ta poi, es ta dexa di ser nha amigu. Si bu ta ranja rapariga, bu ka pode sta volta di mi. Si bu ta uza droga, bu ka pode sta volta di mi. Si abo é koruptu, abo é mintirozu, bu ka pode sta volta di mi. N ta garanti-u. Purki ti modi N sta ku 52 anu, dja N sta un ómi grandi i maduru. N ka ten interesi. di N sta djuntu ku bandidu pamodi si é pa bandidu N vive txeu vidas di loukuras antis nton kuzê ki N kre dexa nhos li kuandu eu era kriansa eu pensava komu uma kriansa tanben pur algun tenpu eu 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 e tanben alguns duranti alguns tenpus eu stava a viver komu uma kriansa ma depois ki eu konsiensializei Eu entendi que eu não sou uma criança, mas eu estava a viver como uma criança. Aí houve um retrocesso, uma troca da mentalidade. Não é o corpo, não é a idade, é o pensar. Agora eu penso como um adulto. Tudo alguém ki ta sisti nha live muda di vida. Luta pa kada dia bu faze un kuza ku onestidadi. Ningen é 100 pur sentu onestu, mas já un prinsipiu di luta pa prinsipiu da lei da vida, ki é a verdadi. Si bu ten mudjer, ka bu deta ku otu mudjer. Si bu ta trabadja, ka bu roba na bu trabadju. Ka bu faze kel otu algen sufri pa bu fika ben. Ka bu kontribui pa disgrasa di kel otu. Ka bu konta mintira. Luta é un dizenvolvimentu spiritual. É pur isu ki nha konvikson, kabuverdianu ta vive na un pobreza spiritual, djenti, sen limiti. Dinheru ten puder, ka? Ma ora ku sa beju riba kama, na fralda, dodoti, si kre bu tene aranha seu. Si kre bu tene Porsche, bu ka ta konduzi-l, bu ka ta munta-l. Bu ta sai riba di kama, ta ba móre. Bu ta odja tudu kel ki bu faze na pruvérbio. Tudu kel ki bu faze foi un lokura. Bu ka faze nada, nu ka faze nada pa nos. Ami é pur isu ki N ta fla kada un di nhos, muitu inpurtanti, N ta ama-u. N ta kridita ki abo bu ta transforma tanbê. N ta kridita ki é kuandu nos nu transforma, nu ta kontajia tudu ki sta a volta di nos. É sima un algen ki ta roba, un algen ki ta mata, un algen ki ta faze algu mal. El ta faze mal a tudu sosiedadi. Algen ki ta faze ben tanbê ta faze ben a tudu sosiedadi. I tanbê un kuza mutu inportanti, Francisco Carvalho. E traze-nu algu ki nun pulítiku traze-nu. Francisco traze-nu konfiansa ki ninhun pulítiku ka ta traze-nu. Francisco torna kel ki nu botaba, kel sonhu, kel vontadi, kel tudu kuza ki nu tinha, ki sistema mata-nu, nu poi na gaveta. Djentis, N ta garanti nhos ku serteza absolutu, nhos pripara ô nhos ba buska kel ki nhos tene na gaveta pamodi nhos ta realiza nhos sonhu ku Francisco Carvalho. Tudu é un dizafiu, tudu sta en transformason, é uma dialétika, a luta das forças kontrárias e nada é o mesmu. Tudu se transforma, nada se perde. Nton, kuzê ki N krê fla nhos li? Tudu es situason ki nu sa ta pasa é un dizenvolvimentu ki nu sta na el djuntu ku es enerjia Movimentu Francisco Carvalho. Tudu algen ki sa ta apoia Francisco Carvalho nes mumentu li é un prusésu di nos dizenvolvimentu psiko sosio kultural kabuverdianu. É un dizenvolvimentu spiritual. Purkê? Purkê Francisco pô-nu odja kel ki ninhun pulítiku faze-nu odja, kel ki ninhun padri, nen pastor, nen bispu, nen relijion, nen nada faze-nu odja. Francisco faze-nu odja ki é pusível di Kabu Verdi transforma. Ka ten un padri, nun bispu, nun arsebispu fla-u. Es es ta fala-u so kes ki ta interesa-s, ka? Francisco mostra-u ki é pusível di algen viaja pa 500 skudu? Sin, é pusível. Francisco mostrau kuma bu pode ten un pikenu negósiu i bu transforma-l na un grandi? Sin, é pusível. Francisco mostrau ki bo é un karpinteru ki sta so na álkua, na droga ô kuma ku sta, bu vida ta muda ku un pulítika na undi ki bu ta ser resgatadu ki luta kóntra droga, luta kóntra álkua, luta kóntra kes prublémas sosiais ki el ta fazeu el di akordu akordandu i akordandu akordus djuntu ku pesoas profisionais di ária. El é úniku prizidenti di kanbra ki faze parseria ku Asosiason di Difisientis na Kabu Verdi, ki Jacob é prizidenti des asosiason. Francisco traze rabidanti ten kondisons di ten un milhor lugar des vende. Rabidanti ten kondisons, se ta mora na un kaza di ten un terseru andar, di ten un bon jerensia. Di un piskador ten sa ta trabadja, en vez di sa trabadja na boti, bu ta trabadja na barku industrial. Di peska. Barku ki ten lata riba mar, barku ki ta faze peska di atun kuantidadi, ki ten fábrika na téra. Si kre barku é ka industrial, ma fábrika na téra. Piskador na mar, funsionáriu na fábrika. Ten lata, ta exporta. Francisco ten traze kon ki tudu kes kampus di agrikultura ten ki ten agu. Si Kabu Verdi dentu di agu, é so transforma agu salgadu na agu dosi. Ki pulítiku ki faze kel pulítika la? Francisco papia kela ki é possível di Cabo Verde bira verde. Francisco papia kela é só transforma água de mar na água doce. Agora, o que nka ta percebe, Cabo Verde é um país de fábrica de sal. Cabo Verde tem uma riqueza que é ouro branco, sal. Ka ta explorado. Cabo Verde ka ta explorado sal. Dja N fla nhos un koza ki pulítikus di Kabu Verdi é disgrasas di Kabu Verdi, es sistema di Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva ka sabe valor di sal. Gentis, José Maria Neves ka soube valor di sal. Carlos Veiga ka soube valor di sal. Nu ten sal ki ka ta kaba, nen si nu kre kaba ku sal, nu ka ta konsigi kaba ku sal. Nen o mundu ta kaba. Pa nos é dentru di mar. 99 vírgula something di Kabu Verdi é mar. Kabu Verdi é só mar. Anos é mar, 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 mar. E mar ta produzi sal, bu kre ou bu ka kre. Nu ten peixis na mar ki é pa ser sploradu e protegidus. ki Kabu Verdi ta torna no di kes país más exportador di pexi du mundu, purki nos mar é Osianu Atlantiku, é agua kenti, el é ki ten kes pexi. Ki atun ta ba dizova, ki ta larga se spérma na mar, óvulu ta inkontra na agu, atun nada ka ta kria-l na se bariga, nau, tudu é na mar. Es ta txoma-l seksual, un koza si, dja N skese. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos? Kabu Verdi ten, bu ta ba, bu ta sai di Kabu Verdi pa Europa sen vua sobri ninhun país. Bu ta sai di Kabu Verdi pa Merka sen vua sobri ninhun país en termus fíziku, en termus di territórius i, mo ki N ta fla-u, di téra. Bu ta vua sobri mar. Bu ka ta sai di ninhun país di Kabu Verdi pa bu ultrapasa riba di kel otu país na terenu. Bu ta pasa riba di mar. Pa nos nu ten, mar é nos, é nos mundu. Anos é povu das ilhas. Nunka nu inxinadu nada. Bu ten so pulítiku na diskursu. Francisco Carvalho ki tene tudu es prublema dentru di paicv. Purki es ka kre Julião Correia Varela, Nuias Silva y Rui Semedo kes é disgrasia di paicv. N ta ntrega Deus a faze es justisa. É sô kel-li ki N ta faze. Purki Deus é más grandi di ki nhos moku. Nhos sabe un koza? Deus pode ti faze otu prosésu di Francisco ganha Kabu Verdi. Planu di ómi frenti di Deus é ka nada, é un lokura. Purki Deus sabe kel ki é midjór pa povu di Kabu Verdi. Ainda ki e dexa Francisco pa un otu otu manera, e ta kria-l un otu kaminhu, purki Deus izisti. Deus é izisténsia, Deus ka izisti. Deus é un izisténsia. Izisténsia é Deus. Nada ka ta izisti si ka ten Deus. Nton, el é sabe valor ki Kabu Verdi ten. Deus sabe porque el ki fazel. Nton por isso ki N ta fla tudu nhos, nhos pode faze falkatrua, nhos pode muda kadernu, nhos pode korta nomi di algen, nhos sta kondenadu. Julião Correia, Varela, Nuias, Silva, Rui Semedo, nhos sta kondenadu. Kel-li ku mi ki sta fla go, diretamenti spiritualmenti, porque ningen ka ta vive na mentira i korupson i manipulason. Ningen. Manipula un partidu, bu sa ta manipula militantis. Militantis é povu. Bu sa ta mexe ku pulítika, ku grupus di diputadus dentu di parlamentu, na undi ki un partidu diviria serba. Nhos obi, Rui Semedo ka ben papia di Asosiason Nasional di Munisípius. Ten sabe, N ten prova. Purke ki un prizidenti di repúblika, un prizidenti di un partidu ka ta ben papia di visi-prizidenti sai koliga ku mpd ben vota kontra paicv? E fika ka papia. É normal. Bu maior inimigu é kel ki sta djuntu ku bo. Bu maior inimigu é kel ki sabe bu segredu. Bu maior inimigu é kel ku ta xinta, kel ku ta papia, kel ki nhos ta xinta na mesa, nhos ta faze tudu koisa, ki nunka e ka ta fla-u bu inimigu. E ta spera un mumentu oportunu, ora ku e ta ben diklara-u, e sta kuazi ta mata-u, pamodi dja el ranja tudu ses rikizitus pa el pode ataka-u. É kel-la ki Janira sa ta pasa. N ta torna ripiti, Janira, bus maior inimigu Éra bu visi-prizidenti, éra kes algen ki sa ta apoiaba bo, ki Rui Semedo, ki Julion, ki staba tudu djuntu ku bo. Kes é foi bu maior disgrasia ki bu kria. Bu alimenta lobu bistidus di ovelha pa kume bu ovelha. Nton, gósi li nu sa ta odja es situason. Mas N ta pidi Deus ki nu ta ultrapasa es situason, purki Deus sta ku nos, militantis ki ta apoia Francisco Carvalho. Deus sta ku nos. N ten serteza absoluta. Deus sta ku nos. Deus ka meste pa nu ser perfeitu, nau. Po ningen ka ta ser perfeitu. Perfeitu é só Deus. Ma Deus sta ku nos porque nu sta ta luta pa ki ten transformason, pa ki kriansas ten un ospital di es nase midjór ki kes fetus ki ta nase, kes kriansas ki é prematurus, kes mai ki ka ten dinheru di ba ospital pa pode bai. Pa kama ser di grasa, pa ka ten pagada senha, pa ten agua, pa ten ospital, pa ten anbulansia, pa ten kondisons dentu di ospital pa kes familias ki ta sta na ospital, kes duenti sai ku vida pa ka ba pa simitériu, pa kel algen ki sta na kaza sa ta móre riba di kama, el sai kuma el ta txiga un ospital, ospital ta ta djobe na el. Tra-l kondisons. E ka ten ki ivakuadu pa nu ten nos ospital di ponta dentu di Kabu Verdi. Pa nos imigranti, pa nu ta Kabu Verdi ora ki nu kre. E ka pa na Purtugal pa na Kabu Verdi no. Pa nu sai di Merka retu Kabu Verdi. Pa na ilhas, pa ten barku konstantimenti. Ki ora ki mi N ba Kabu Verdi, N ta fla sin, oji N kre ba São Nicolau pa N ben otra manhan. Sen nun prubléma. Ilha ki N ka konxe São Nicolau. N txiga Santo Antão, ma N ka ba fundu. Nton, kuzê ki N kre fla kada un di nhos é muitu inportanti. Francisco Carvalho é un ómi enviadu pa Deus pa ben trabadja. na Kabu Verdi. Es pode faze kuzê ki es ten di faze. Si ka ten un manera, ten otu manera. Purki nunka nu ka debe dizisti. Ma PAICV é ka Francisco. PAICV é tudu algen. Gosi é ka tudu algen, pamodi kel PAICV li é ka PAICV. Kel PAICV orijinal É PICV di pioneru, é PICV di tudu algen ta nskreve ta ser PICV. Nunka PICV rejeita un algen pa ser militanti di PICV duranti toda stória di PICV. Nunka foi rejeitadu un algen pa militansia di PICV ô pa pioneru ô pa u ki for di PICV. PICV porta abertu pa tudu povu. di Kabu Verdi. Agora e Julion Correia Varela bu tene kastigu pa bu paga. Akredita kuzê ki N sta fla-u. Bu panha un instituison ki é más grandi di ki txeu igreja, ki tene povu ki ta kridita, ki ten algen ki ta fla el ta nase PAICV, el ta móre PAICV. Bu mexe ku spiritu di povu di Kabu Verdi por bu ganansia, por bu inkapasidadi rasional, por falta di amor i da verdadi. Julion Correia Varela, bu sa kultiva bu propiu koba disgrasia pa bu entra nel, porque kel ki bu faze li pa famílias di PAICV ta rinkadu nomi di lista di dentru di PAICV, abo é un algen, abo é ka mau, abo ka ten diskrison, purki di kel-li nunka foi fetu na Kabu Verdi. Bu traze un novu disgrasia pa famílias di Kabu Verdi, purki militantis di paicv es ta ama paicv, es ka sta pagadu nau, nun di es ka ta resebe un sentavu. Se pamodi? Pamodi es ta ama paicv, es ta móre pa paicv. Bu mexe-s ku es, ku ses fidju, ku ses maridu, ku ses trabadju, bu mexe-s ku tudu ses vida interu. Bu tene algen disgostadu. Bu ka ten noson kuzê ki bu faze. Nhos ka ten noson, purki na Kabu Verdi nhos ta vive na skuridon. Abo óra ki bu pega, obi ben, óra ki bu pega un mal, bu lansa-l, kel-li é un bonba atómiku, bu lansa-l, tudu ta afeta. Nhos ka sabe kuzê ki nhos faze. Nhos poi amigus di PAICV ki ta xinta djuntu, ki ta kumeba djuntu, ki ta anda djuntu, ki ta txoma na tilifoni, ki ta konpartilhaba filisidadis i tanbê ti óras di dor, di mórti, es ta ba ajuda pa da onbru. Abo bu panha un família di PAICV, kel-li, kel di PAICV ku MPD, es dividi povu di Kabu Verdi. Abo go nau, abo bu leba kel-la pa déntu di partidu. Bu mata família di PSV. Julion, Rui Semedo, Nuias Silva, kel tudu mal ki nhos faze la, e ten, e ten un konsekuensia. N sa fala nhos na spiritu. Faze mal na bu kabesa, bu roba ô bu faze kel-li, kel-li é bo ku bo. Má faze kuzê ki bu faze, bu tene un monti família. Imajina kuzê ki bu faze, bu Julion, Julion Correia fla, bu odja kuzê ki bu faze, bu tene un monti família ka ta durmi. Bu tene un monti di algen entristesadu, bu tene un monti di algen stresadu, bu tene un monti di algen deprimidu, bu tene un monti di algen ku raiva, bu tene un monti di algen ta spera dia 30 pa odja ki disizon el ta faze. Abo ka sabe kuzê ki bu faze pa famílias di PAICV. Ti nos ki é ka PAICV militanti, bu ka sabe kuzê ki bu faze. Julião Correia Varela Rui Semedo Nunes Nhos é ignorante na vida espiritual Nhos é analfabeto na vida espiritual Porque nunka nhos vive na espírito ki é Espírito Santo Ora ki bu ta faze algu di kela bu sta distrui nação Nação di PAICV. Tudu é rizistadu. N ta ntrega tudu na mon di Deus. Gentis, tudu mundu pripara pamodi Francisco sta ben kumesa se se i, i kandidatura na i lansamentu se kandidatura li na Praia, na statua Amílcar Cabral na kel largu, pa tudu nhos ki sta li ki sta ta sisti, nhos ba djobi na undi ki sta nhos konpartilha, purki Kâmara Munisipal ta ta konpartilha-l. Ke pájina ke es ta konpartilha é live pa nos tudu konpartilha pa tudu lugar y militantis di PAICV ki sta na Europa, na Amérika y na Áfrika ke é militanti, kes ki sta na lista, N ta garanti nhos un koza, volta, vota na Francisco, bu vota na bu rigresu pa Kabu Verdi ora ki bu kre y bu fidju ta ser kabuverdianu. Nunka ka nu odja kel mumentu li komu un perda, nau. Es mumentu li é un mumentu di kresimentu. Ki perde é kes algen ki simia disgrasa na ses kabesa. Un algen ki bebe venenu é el ki ta more, é ka bo. Ka bu ben xinti pena di ningen. Ka nu ben xinti pena di ningen. I dispôs di dia 30 tanbe, nu sta spera Modi ki nu ta puzisiona? PAICV é ka kel mé. PAICV é ka kel mé. Kel PAICV ki sta gósi li, e ten ki ser botadu, julga, ses korpu, ses alma ta julgadu na tribuna di povu, ses konbersu, ses skritura ta nbrudjadu i nteradu la kobon. Profesia Norberto Tavares. Ses korpu, Ses alma ta julgadu na tribuna di povu, ses konbersu, ses skritura ta nbrudjadu i nteradu la kobon. Nton, nos tudu ki ta apoia Francisco Carvalho, nu sa faze ben pa Kabu Verdi. Djentis, txau txau, un beju, ki Deus ta bensua kada un di nos i nos familia. Thank you, thank you, konpartilha es live. Thank you, thank you.